channel. Kali ini kita akan berbagi tutorial bagaimana cara menghidupkan mesin genset yang tidak mau hidup. Yuk kita periksa dulu apa penyebabnya. Sama-sama kita buka dulu. Ternyata ada.
kompresinya. Kompresinya agak lemah. Coba kita pasang dulu. Dicek dulu sebelum dipasang, dicek dulu apinya. Oke, apinya mantap.
Kita tes dulu satu kali lagi.